Masih, tapi kita lewat jalan pintas aja ya. Emang di gua ada emas nih? Ada, kemarin Ayo mau ngambil sama Kakak Sim. Keburu diserang laba-laba. Apa sih lu? Lu pada mau kemana sih? Om Dak, ngapain sih ngagetin begitu? Lu ngapain sih, Dap? Lagi nyari burung lovebird. Dapat burungnya? Dapat, tapi masih kecil. Terus dia bilang lepasin aja, kalau udah gue gede gue balik lagi. Oh, perjanjian dua hati, romantis sekali. Dapel, mau ikut kita ke gua nggak sekarang? Felis yang cantik, pengusaha gado-gado sukses. Waalaikumsalam. Kok Umi pedagang kebaya kredit yang cetar. Meme, kamu ikutan nyanyi dagang? Iya, lagi mau belajar bisnis. Oh. Mpok sini deh. Mending Mpok nih beralih ke usaha jual beli kebaya dengan sistem MLM yang kayak Ai jalanin, Pok. Nih, Pok, jangan sedih. Tuh, kebaya-kebayanya, Pok. Kredit, kredit, kredit. Ini nggak ada orang apa di rumah ya? Mari. Kredit. Di mari. Oh iya. Lupa direm tangan. Emang mobil. Pok, ayo mau lagi nih bulanan kredit panci. Oh iya, tadi dulu ya, ayo ambil dulu. Ih. Kredit, mau nggak? Beli 2 panci gratis 1 gayung, beli 1 gayung gratis kompor gas. Ayo udah kagak level nih sama barang-barang desa. Ayo juga udah mandi, udah kagak pakai gayung. Pakai apaan? Sendok teh. Situ minum obat. Permisi. Ada yang mau krek telur? Telurnya ada telur naga loh. Itu kayaknya kebayanya bagus-bagus tuh. Bagus banget, Kebaya. Bang. Tuh, lihat tuh. Ini Ayu bikin dengan kreativitas dan selera yang tinggi. Waduh, ini pedagang keliling ngumpul nih. Ada hajatan apa di sini? Bang Opang, apa kabar? Oh iya, ini Bang, uang kreditnya. No kenapa no kang kerak telur? Tampangnya kagak enak dilihat kayak pengen disambit. Dari pagi kerak telur aja nggak laku. Bang, Pok, ngomong-ngomong tentang usaha jualan nih, gimana kalau mau laku, Ai kenalin ke dukun kenalan Ai di hutan. Waduh, Pok, tahu nih. Ini maksudnya apa ini dukun-dukun? Kali aja tuh dukun ngasih jimat, terus usaha kita jadi pedagang bisa laku. Ya ilah si Empok. Beh, boleh ya? Ayo sama Pok Umi ke sana. Ngapain? Mau ikut nggak? Hah? Ya udah besok mah ikut aja, gampang. Ayo. Assalamualaikum. Assalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Maaf ya Pok Umi, Ayah telat lewat 1 menit 45 detik. Oh iya, maaf juga, Ayah kalau bisa ikut ke rumah dukun. Saya laki Ayah nggak bolehin. Katanya kalau ke rumah dukun itu musik. Musrik! Musik mana yang begini nih? Gitar. Iya, maksudnya musrik. Ya, bagaimana kalau Babe ngelarang? Ya udah deh, ikutin aja deh, Pok. Yaudah, kita mau pamit dulu deh ya. Iya, nggak apa-apa deh, nggak apa-apa. Ini. Assalamualaikum. Salam. Salam. Bang Dapel kemana sih? Dateng-dateng. Dapel kenapa? Dapel itu panggilan kesayangan aku. Kalau kepanggilan sayangan aku. Wah, siapa lo? Dapel, lu ngagetin sih lo. Lo pada ninggalin gue bagaimana sih? Orang lu kita tungguin kagak nongol. Ya kan kita udah janjiannya pas di pertigaan hutan kayu. Salah, salah. Pertigaan hutan sini, pertigaan hutan kayu mah deket Rawamangun, Jakarta Timur. Ngapain sono lo? Makanya lo ngomongin jelas dong. Lu kalau telat tuh minta maaf, bukan nyari alasan. Dap, kenapa Dap? Sorry. Dap, kenapa Dap? Dap, kenapa Dap? Cuma Dap, Umi kenapa ya ada kejar-kejar ya? Mungkin karena bajunya kuning hitam kayak ratu lebah. Aduh, mana lagi tuh si Dapel sama si Bowo? Main kabur aja ya. Yang diincer kan Aye. Dikira ratu lebah kali Aye. Pakai baju kuning hitam begini. Sama tuh dukun tuh. Huh, kagak sadar Aye. Lari cepet-cepet. Tahu-tahu dia nyampe rumah dukun. Kayak kenal sama itu orang. Oh, Dapel sama Bowo. Lagi ngopi-ngopi. Samperin. Bagus lo, hah? Bagus lo. Gue dikejar-kejar sampai tahun sampai nyusruk ke semak-semak. Lu enakan berdua, ah ngopi. Jangan marah-marah. Gak enak apa dukun. Maaf Pak Dukun, maksudnya kita tuh kesini minta jimat gitu Pak, penglaris biar dagangan kita laku. Jimat. Oh. Yang main ya seru banget ya. Bukan, itu mah jebot. Oh, jimat itu ya? Oh, jimat. Oke, saya kasih mantra, mau mantra. Gimana tuh? Kamu nih, mantranya beda-beda nih. Kamu dengerin nih. Ya. Glodok, glodok, akhirnya hujan. Gluduk-gluduk, akhirnya hujan. Kulit gue buduk, muka gue kayak wajan. Kulit gue buduk, muka gue kayak wajan. Bagus. Kamu dengerin nih. Ban pis terse, ban pis terse. Dan pis tasir. Badan gue tipis kayak daster ITC. Bagus. Lo jangan ketawa-ketawa lo. Mau laku nggak lo? Mau. Bandung lemat, Bandung lemat. Bandung lemat, Bandung lemat. Lobang hidung gue dalam amat. Lobang hidung gue dalam amat. Bagus. Itu mantra beda-beda. Tiap hari lu baru bangun, siang, sore, lu praktekin. Insya Allah Bisa laku. dikira orang gila lu. Lu datang di saat yang tidak tepat. Lu datang di saat gua udah mau berhenti jadi dukun. Lah, jadi kita kesini kagak dapet jimat ini. Nggak ada jimat-jimatan, lu ikhtiar tiap hari. Wah, gidung dagangan aja. Bisa 3 kali cicil. Pagi, siang, sore. Dagang mie ayam, Bayar. mie kepanjangan. Ah, hilang. Aduh, siapa nih? Ah, Aduh, mabok. aku di mana? Semalam berbuat apa? Siapa nih? Lu ya? Iya, Po, maaf, Po. Aduh. Maaf. Ngapain lu nendang-nendang? Segala duduk aja lagi lo nyari botol kosong lo. Iya, Po, ayo mau beralih aja, Po. Kalau aku terus, Po, jualan kerak telur. Aduh. Laku-laku. Heeh. Gimana kalau lu ikut usaha kebaya MLM aja? Itu gimana caranya, Po? Gampang banget caranya. Kalau lu beli kebaya, ajak 2 orang temen, lu dapet kerjaan. E, B. B. Waduh, kebetulan nih. Ah. Aduh. Ini ngomong-ngomong, pada lihat anak ayah gak sih si Ali? Anak babe. Nggak ada, Be. Habis tinggal kuahnya doang. Emang bakso? Oh iya. Bocah anak ayah si Ali. Mereka pada kemana? Kita kagak lihat. Nah justru itu kita kagak tahu. Takutnya dia ke goa dalam hutan. Hah? Ke goa? Ngapain? Nyari jangkrik? Kan di goa kan ada harta simpenan hasil perampok. Hah? Yang bohong lu! Yang benar! Ih, kamu kenapa ngomong-ngomong segala ada emas? Ih, kan rahasia. Aduh, maaf nih. Ini sebenarnya rahasia kita. Cuman karena bini ayo udah keceplosan ngomong, ya udah deh, terlanjur ayo kasih tahu. Jadi begini, kemarin itu si Ali pergi ke goa. Nggak taunya di dalam goa tuh banyak emas. Banyak emas. Ini ayo pakai nih. Lah, kok lu pakai? Atuk doang. Mau atuk, uang iga, kagak boleh. Ntar fingerprinter kita ada di situ, sidik jari. Fingerprint? Nah, iya, itu maksudnya. Ini beneran gelang dari goa nih. Bener. Coba, coba. Jangan megang-megang. Ayah agak asik. Agak asik. Ya udah bang, ayo dah kita bantuin nyari si Ali sama si Kasim. Menang kita dapat bantuan. Saya. Mohon maaf nih, ayah kagak bisa ikut ke sono. Maklum, kaki lagi nyer-nyeran. Asam urat kambuh, ye. Lo kalau ngapa-ngapa, Be. Nggak apa-apa, Be. Biar ayah sama Bang Bo aja. Bener, Po. Tapi nitip dagangan dulu nih. Kalian udah dagangin. Oh iya, Pok, maaf ye, ayah kagak bisa ikut. Soalnya ayah mau ngurus babe, kan babe lagi sakit. Gak apa-apa deh. Udah deh. Ya udah, Babe di rumah aja dah. Ya, Be. Ini sih ya, Be. Ini sih, Be. Batrek, batu batrek. Tapi kalau kita nyari tuh anak gua, malah kita ntar yang kesasar. Gimana tuh anak gue ya? Tahu lu dong. Ini nggak lu kantongin nggak? Pok, Umi, Bang Bo, ada apa nih? Kebalik, harusnya kita yang nanya. Lu lari-lari begitu, kenapa kayak dikejar-kejar sama setan? Tadi ayah habis berantem laba-laba. Ah, lebay banget. Laba-laba tinggal dipites, mati tau gak lo? Bang, laba-laba besar raksasa, Bang. Wah, kecil. Bukan raksasa maksud lu? Udah, nggak apa-apa, Pok, Umi. Yang penting udah kabur tuh laba-laba. Oh, udah kabur. Mana itu si Kasim? Kan tadi berdua. Nah, itu tuh, Bang Kasim tadi kabur duluan nggak untuk mana? Ah, Mi, yuk kita cari. Ayo, kasihan dia. Makan tuh, makan tuh. Masih, tapi kita lewat dalam pintas aja ya. Teman nih, gua ada mas nih. Ada, kemarin ayah mau ngambil sama Kakak Sim, keburu diserang laba-laba. Apa sih lu? Lu pada mau kemana sih? Om Dak, ngapain sih ngagetin begitu? Lu ngapain sih, Dap? Lagi nyari burung lovebird. Dapat burungnya? Dapat, tapi masih kecil. Terus dia bilang lepasin aja, kalau udah gue gede gue balik lagi. Oh, perjanjian dua hati, romantis sekali. Dapel, mau ikut kita ke gua nggak sekarang? Dah, ngapain ke gua? Ini nyusul kakaknya dia si Kasim. Katanya dia mau ke gua emasnya. Hah? Gua emas? Iya. Emang ada beneran? Gue kira hoax. Ini si Ali udah ngambil emasnya di gua. Tapi kan jalan masuk ke gua ditutupin sama batu. Udah, nggak apa-apa ya, ibu punya password deh. Buka laptop kali pakai password. Jadi, ayo kita berangkat sekarang ya? Mas. Gak ada warung kopi nih. Kopi nggak bang ngopi? Iya. Kita tuh lagi nyari anak hilang si Kasim, sempet-sempetnya ngopi. Kalau di warung mie ayam, boleh tuh berhenti. Makan! Balikin meja mie ayamnya. Ya, makan lah. Masih berani aja yang ngemik di tengah hutan. Kalau penjualnya Suliman gimana nih? Iya juga sih. Ih, Ali bikin bulu hidung Pomi merinding aja. Oh, ini Ali ah, serem ah. Kok ayo kayak denger suara ya? Dap, Dap, Ini kayak gue kenal nih suaranya. Dap. Kemarin lagi yang ini. Dap, ada tawon, Dap. Kasih ngajar aja tau. Kasih ikutin aja. Lah, udah mandi jangan diikutin mulu. Ini makan dia aja. Tommy tunggu. Sini. Udah, apa kita ngerayap aja ya? Iya, bener. Lu belakang, Dap. Ini lu duluan.